Servus, ein neuer Witz der Woche für euch. Heit im Verhältnis zu die annern schun fast e Action-Video, gell? Aber es hilft jo nix. E guter Witz braucht e gutes Video. Also, es treffen sich zwo, der eine geht halt so daher und der andere geht so. Jetzt sagt der, der was so geht, zu dem, der was so geht: „Warum gehst denn gar so bucklig daher?“ Da sagt der, der was so geht, zu dem, der was so geht: „Das geht doch dir en Scheißdreck an.“ Jetzt sagt der, der was so geht, zu dem, der was so geht: „Ja, aber das musst du mir anschauen lassen, warst schun mal beim Doktor?“ Da sagt der, der was so geht, zu dem, der was so geht: „Nein, war ich net.“ Dann sagt der, der was so geht, zu dem, der was so geht: „Da darfst aber mal zum Doktor gehen, schun langsam.“ Dann sagt der, der was so geht, zu dem, der was so geht: „Du meinst wirklich, ha?“ Dann sagt der, der was so geht, zu dem, der so geht: „Ja, auf alle Fälle, das ist ja net normal.“ Dann sagt der, der was so geht, zu dem, der was so geht: „Ja, dann mach ich das.“ Gell. Ja, es geht 14 Tage her, dann treffen sich die zwei wieder auf der Straße. Der eine geht noch immer so, gell. Dann sagt der, der was so geht, zu dem, der was so geht: „Jetzt gehst du ja immer noch so bucklig.“ Und dann sagt der, der was so geht, zu dem, der was so geht: „Ja.“ Sagt der, der was so geht, zu dem, der was so geht: „Ja, bist beim Doktor gewesen?“ Sagt der, der was so geht, zu dem, der so geht: „Ja, freilich war ich beim Doktor.“ Sagt der, der was so geht, zu dem, der so geht: „Ja, hat er noch was rausgefunden, der Doktor?“ Sagt der, der so geht, zu dem, der so geht: „Ja, ja, hat schon was rausgefunden.“ Dann sagt der, der was so geht, zu dem, der was so geht: „Ja, und was fehlt dir denn noch?“ Dann sagt der, der was so geht, zu dem, der was so geht: „Meine Hosenträger sind zu kurz.“